Lai ambo lalukan lah. Barang lalu itu sudah tujuan nan ambo imbau dalam sangat hakikat dalam lahia dengan batin, bila maaf ambo minta. Walaupun itu sangka matoari, tapi kepada Allah maaf ambo minta banyak kan. Yo, samo-samo. Karena samo-samo itu lalu di kurnia ambo dekat di tuan ketua kini ko pihak dari jaringan keluarga baik berkelok. Banyak dari kekuatan lagi lapih namun dulu kaki dengan tangan, macam lidah kita mulut. Mana ni tadi tadi kau bisa menjual air tu taguh dengan apa? Baru manyusuri yang lalu di padang dah sampai, tikik cari jajang, tapi cari dulu, dulu tibo, tibo rumah kadang tu. Dibilang tibo sabanta, sabanta, dibilang bunyi ciek tu. Untuk ditibo pulo besok. Umbak tu nyo jadi dipandang jauah nan malayang ni, pandang dakek nan tapian, tantang adat nan tangah. Banyak adat nan tangah, kok iyo ka tangah, mintak ini. Iyo dah ka tangah, mintak nak dimakan. Kalau nak buliah, kita nak lakukan, nak datang. Lah sampai dek Tuan. Sapanjang kato Tuan tadi, itulah kato nan sabananyo. Kok didanga lah baiak bunyi, dipandang lah baiak rupo, tapi samantang pun baitu, dek duduak lai duo batigo, duduak bacampua nan tuo. Manjalang kato dijawek, kato dilatak dalam bari, bana simpan di bago, iyo mananti Tuan sakatiko. Pun mamak surang nan disomba, disomba niniak dengan mamak nan salingkuang kunci limbago, pucuak undang di nagari, tangkai cupak di dalam kampuang, andiko di dalam adaik. Somba jo salam indak ka babateh, salam takzim indak ka bainggo kapado datuak nan basamo lah duduak maatap ateh rumah, bakeh ulai tampek tibo, tampek mukasuik mulo jadi. Dek kato barajo ka pusako, limbago batampek tumbuah, tumbuah sarupo iko kini, sombah tabeba di nan rapek, tatabuah di tangah-tangah, sungguah pun di tangah-tangah. Mamak ambo bana doh. Ka sombah nak kan sombah kapado mamak. Iyolah nyanyi ko panyambahan dari silang bapangka karajo nan bapokok, ado iyolah ka muncak alam. Anu mudi panyambahan dek baliau ma, iyo dek ari baiak nan lah tibo, kutiko elok nan lah datang, nan dinanti nan lah tibo, nan tunggu tu lah datang, alek lah duduak di ateh rumah jambah taratur, manantikan nan talatak dari bantuan nan datang sapanjang adat sarato datuak tangku mananti sapanjang adat. Iko dipandang hilia jo mudiak, diliek kiri jo kanan, raso salamaik sampurno, sungguah pun salamaik sampurno, kok batamu panjang jo singkek, basuo labiah jo kurang. Manggantang kok kurang panuah, mambilang kok kurang cukuik, kurang susun nan bak siriah, kurang ririk bak pamaturan. Sasek nan indak disangajo, salah manaruah, manago katinggalan. Limbak nan daripado itu, ucapan datuak niniak mamak silang bapangka karajo nan bapokok. Seperti jabu jo hidangan, ka tangan mintak disantok, aia nan barisi mintak diminum, jauah mintak dijangkau, ampiang mintak dijangkau, apolah sabab dari itu, di situ niatnyo sampai, di situ kawan selamat. Dek itu dulu panyambahan, Mak. Baa tu, dek mamak lai diadok, Mak, yo, nak sipatan dari mamak, adi mamak bana tibo panyambahan. Lah sampai, Mak. Dibilang sampai, Mak. Mano tu? Iyo, Bu. Sapanjang kato Malin tadi, itulah kato sabananyo, kok didanga lah baiak bunyi, dipandang baiak rupo. Dek bana sambah lah tibo, dek unjuak salam pun datang, taserak di tangah-tangah, tatabua di muko rapek. Kan iyo didanga lah nyato bana, ditimbang paham dirundiang, elok pacak lamaknyo sadang, batuak dimakan dek siku-siku. Luruih nyato lopehnyo banang, alah di dalam ati sumbiang. Tapi sungguah pun baitu, Malin, limbago basidang dalam adat, nak mambawo ambo kato baiyo, jalan bamulah di barapak nan tuo. Mancari, mancari pikia. Sabab batanyo ambo ka Pak Kayuk, lai kok dalam rida Allah, lai kok ado nan baitu, baitu samo ado. Lah sampai jo, Mamak. Sadar dulu. Mandanga kato mamak tadi, sajuak rasonyo dalam hati, sunyi rasonyo kiro-kiro. Kato nan datang dari mamak, kato batiru batuladan, diukum fi'il dengan undang. Eloklah rundiang dek sakato, eloklah kato dimufakat, di adaik nyato sasuai di sarak, ka suruah bana. Bak tu mamak ka baiyo, mampaiyokan rundiang. Yo saba ati ambo mananti, ka bana itu, Mak? Lah sampai, Mak. Dibilang sampai, Mak? Mandanga kato dari Malin, sajuak raso dalam ati, sanang di dalam kiro-kiro, antaro parundiang ambo jo kato bajarek, layuang sambuik mananti Malin sakutiko. Iyo, Mak. Di lalu, Mak. Ambo pulang. Malin Kayo. Di ambo. Kabukik Malin sambah pulang. Di tangah-tangah. Bana kini tu bunyi nan didanga, rupo nan diliek, Malin surang sajo kapagikan tuak ambo panggala, kan tatapi nan iduik kini ambo lahia batin, nak ambo sombalah niniak mamak sadolah mati, sabab alim jo tahu. Nan tahu cadiak pandai imam katik ila nan bana di lukong sombah ambo kasadonyo, tapi sungguah pun baitu. Pangka tanta ujuang bayumbai kabukik Malin sambah ambo tibo. Lalu, Mak. Nan ka jadi buah kabanaran di ambo nan bak panyambahan Malin tadi. Mato adat barati tumbuah nan pusako baimbiran lai sakato nyawa di tubuah undang-undang maisi pernah baru sifat nanti. Iyo. Di lua sakik caki di aluah bak ujuik tidak bana nak samo kito kudo. Di hari sahari kini, antah hari ko nan elok, antah kutiko ko nan baiak, sadang kutiko bungo kambang ajuang balayia. Dek capek manti jajanang, cupak juo dah nan ka tangah, tatabuah lah kaliatan, tabayang lah tanpa rupo. Pandang jauah dilayangkan, tangan bakeh dikecekkan, raso salamak samparono. Sungguah salamak samparono, kok basuo labiah jo kurang, manggantang kok kurang pano, babilang kok kurang cukuik. Lupo manaruah katinggalan, sasek nan indak disangajo. Lalu ka bakeh tuan nan datang sapanjang adat, saruo datuak tuanku nan mananti sapanjang adat. Kok aia talatak mintak diminum, jamu taedang mintak disanto. Jauah saketek mintak dijangkau. Kan iyo itu di situ, nyo angkau sampai situ tahu, angkau salamat. Kan baitu nyambah Malin tadi. Kono, Mak. Barek ko kato surang di bulati, kato basamo dipayukan. Alhamdulillah, lah garak dari Allah dapek, bilek nan sabaleh, pikia sayang. Kati lah sapucuak, ka bawah lah surek, nan ka sawik sapo dek kami sabaleh. Bapo pun bayaran Malin, sampai malompah kami sabalah kami, sakian bana lah sampai nah. Lah sampai dah, Mak? Salah elok, Lin. Yo, rupo-ruponyo dek Mamak lah saciok bayam sarantiang dari baa pambayaran dek kami di sinyak lai dalam, Mamak. Kai bana itu, Mak? Iyo, bana. Insya Allah, Mak, kami talalu, Mak. Jadi, Ustaz. Macam nan buat. Ini, Tuan. Apa itu kembali pulang, Tuan? Ini, Tuan. Sungguah Tuan surang sombah-sombah balayang batujuan adok kapado badan diri Tuan. Iyo. Pado wakatu iko kini dipabanyak rela jo ampun, ditaguih salam jo maaf. Yo. Ampun dimintak kapado Allah, maaf dimintak karano banyak niniak mamak nan gadang basa batuah. Yo. Dubalang jo pagawai manti adat nan mudo arif budiman. Pado sakarang ko kini di ambo tu nah. Manyurek di ateh batu, mangarang di talapak tangan, malompek lai basitumpu, mancancang lai di talapak tangan. Tapi samantang pun tu ujuang parsombahan ka bakeh Tuan bana. Adopun sombah ka ambo sombahkan ka bakeh Tuan, awalnyo mulo ka rundiang, samulo rundiang ka disabuik, samo manyarah kapado Allah, samo mangikuik kato Nabi. Yo. Allah Ta'ala kayo sungguah, Rasul Tuhan Nabi Muhammad pangulu sagalian alam. Yo. Dek wari nan indak namuah putuih, dek alua nan indak namuah ilang, bapakai juo sampai kini. Yo. Walau bak mano langgam adat, walau mano nan sarak, namun adat bapakai salamo. Yo. Adat kan iyo sadundun dengan sarak, sangkuik manyangkuik lah kaduonyo. Yo. Kalau lah sarak nan ka kito baco, syariah di dalam bantuak, hakikat dalam pahaman, taat parintah nan bajunjuang, co iko lah tuntunan dek umana. Yo. Tumbuahlah sarupo ko kini. Nan dipanggia tu lah tibo, nan nanti pun lah datang, lah tarapak dati rumah gadang nangko. Yo. Lah sakarang ko limbak daripado itu, tantang buah bana Tuan nan ka tangah tadi. Satantangan pihak jamu jo hidangan nan ka tangah. Nak ilia ka batang ari, nak mudiak ka Paua Kamba, babelok jalan ka Pariaman. Yo. Aia nan barisi mintak diminum, nasi nan ka tangah mintak dimakan, sampaikan niat sipangkalan bana itu ka sayo, Tuan. Bato dek ambo tantang itu, Tuan, lah alah ambo baok kato jo baiyo bajalan mamola, nak mancari bulek nan sagolek, picak nan salayang. Yo. Bato dek ambo manuruik nan bak biaso jo lah, Tuan, ah. Lah cucu ujan dari langik, bumi lah suko bana manarimo iko pulang malum kek, Tuan, ah. Sampai, Tuan? Lah sampai. Nah, Tuan. Dulu seko kato tadi yang boleh tak, Tuan. Baliak Tuan adat duduak baru yang batigo, sato nan nak buka duduak lah tibo, kato pakat dari dia, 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 bulek, sabalik, pecah, tapi, lah pula kato nan basamo, dah kato, kato Tuan mantah sampai ka ambo. Anak kantanyo santang di adat ka tangah, lah cucu dari langik dan bumi narimo suko kato dah, Tuan. Iyolah. Kalau sabuah pulo surat, itu kalau dek kandak dari sini kuning, tak laku sanati, kok kuning mulo di bawah meja Tuan ateh, Tuan. Insya Allah, ambo yang di ateh. Kemudian, Tuan. Dalam bayi ada di Sudah tamat. Tuan sambah. Sungguah pun Tuan surang sayo sambah, sasambah niniak mamak, saudara adiak, alim jo tuanku nan dari andai. Imam tadi kita balana tahimpun kawan samo gadang, salarah sabanyak tigo pulang satampuah bana di dalam imbauan ambo kasadonyo. Tapi sungguah pun itu Tuan sambah pakai Tuan bana batibo. Adopun sambah nan ka sayo sambahkan, panyambah Tuan tadi. Dek minum lah tibo di nan sajuak, ampek lah tibo di nan salang, siko tabukak kiro-kiro. Takana di pasan nan bawo, lah nak kalatakan papan. Ado putiak takucuang dalam ayang, nan asa manjadi buah, nak manjadi buah. Tadi Tuan nak dicari. Buka pakaian apa? Buka pakaian. Baa dek ambo kato surang dibulati, kato basamo dipaiyokan. Lah dapek bukik nan sagolek, lah dapek pitih lah sayang, kateh lah sapucuak. Lah raso jadi urang satunga. Alah, sampai. Sayang tu. Barangkali jadi ketangan. Datuak Tuo Nagari. Datuak Tuo Nagari. Langsuang ajo lah. Langsuang ajo lah. Langsuang ajo lah. Lah, lah. Lah, lah. Datuak Tuo Nagari. Lah, iyo. Di Datuak Sombah. Ah, itulah. Sombah ambo ka niniak mamak nan gadang gagah batuah, urek tunggang pucuak mambulek, dahan rampak badaun rimbun, pucuak labek buah ranum, makanan anak. Kok tingginyo manyonsong ari, kok dakeknyo jo urang basuo, nan bak ayam putiah tabang siang, bak tonggak tuo dalam kampuang, ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Langkok jo imam dengan katik, barito nan indak kunjuang padam, suluahnyo nyalo maso di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang dek itu. Lari kapado cadiak pandai, urang nan arih bijaksano, pandai maagak jo maagiah. Kok runciangnyo indak mancucuak, tajamnyo indak malukoi, pasak kumpuang kunci nan taguah, sumarak koto jo nagari. Namun nak salangkok ganoknyo lah imbau jo salam ambo kapado angku, silang bapangka, karajo nan bapokok, nan mararak jo mananai, maico parkajaan lapeh rumah gadang nangko, ujuang panyambahan ka Datuak Datuak. Tasombah akan sombahkan pado Datuak. Taratak asah nagari babukik bakoto, tengai bajalan balabuah tagak, ka mudiak simpang ka musajik, malandai ka ipuah koto, sanang maraba bapancangkan. Sungguah pun sayo ka pambari, bukanlah urang cadiak pandai, dek taat ka imam katik, dek patuah ka niniak mamak, mantakan niaik jo sangajo dari si pokok si pangkalan. Assalamualaikum, kasa saija balangkari, batang timpago bapatahkan, adaik limbago di nagari, tua pidato pasambahan. Mako ambo pasambahkanlah sa Allah, sa Muhammad, sa Bagindo Rasulullah, nan manjunjuang undang mangkuto, kiriman rajo dari Makkah, balahan rajo Banarun, sapihan dari rajo Cino, nan tingga di Pulau Patua nangko. Daulat alam Minangkabau, Minangkabau tapaga adaik, adaik tapaga budi baso, balingkuang sopan dangan santun, sarato raso jo pareso, sarato kato basipinah. Badapuah ombak mamaca, mampeh lalu ka tapian, nakodoh mati ditembak, mati dibunuah panglimo Japun, badia sadatak duo datak. Jo simpuah ambo mamohon jo maaf baribu ampun, tipak kapado urang nan banyak. Dek pangulu banyak nan batuah, tuanku banyak nan kiramaik, dubalang banyak nan sati. Nyampang takirak jo takirai, ataupun sorong jo lompatan, gawah jigawai kok basuo jo salam, gawah ambo japuik jo rila gawai ambo jalang, salam takzim pamano. Kato adaik, kato pituah, pituah rajo nan baduo, padoman urang cadiak pandai, pagangan sifat ka diri badan ambo, nyampang kaki salah malangkah, ataupun muluik sumbang kato, malantiang ambo kok indak manuju tampuak. Manembak kok indak bailama, ambo nan usah diutangi, manitah bana nan alun pandai. Kalau saandak sahandainyo, kambang lah bungo jo tangkainyo, ikan baranang jo radainyo, buruang tabang sarato sayoknyo, tapi baklah mangato. Basabuang angin di Malako manuju bukik nan landai, janiah langik bagai dibasuah ari nan tarang-tarang bendang, Sutan Batuah pulang bakudo. Sifat ka diri badan ambo, kok galak karano jujai, kok pai karano suruah, taga dek mulia nan di urang, cilako di badan diri, taga dek patuah ka nan tuo, nan tuo tasirayo dek niniak mamak. Amma ba'du, salanjuiknyo nan daripado itu, pihak di kami iko nan datang, lah bagolong lah kami tampuah, jalan pasah lah kami turuik, lah tibo kami di siko, kok tibo lah basingkokkan pintu, duduak alah bakambang lapiak, sarato duduak carano tibo, alek lah sudah minum makan. Pihak di kami ko nan datang, iyolah nak malatakkan baban nan babao, manyampaikan pasan jo amanah, nak jan lamo banang tarantang, nak jan lamo batang tasanda, padu bapadu di bangka. Caliak pandangi lah dek Mak Datuak, ko mah jininyo si marapulai. Urang mudo salendang bunga, duduak di kasuah kabasaran, langkok sarato pangiriangnyo, niniak mamak duduak di dalam, ka mamakai baju balabuluah, sibak batanti timba baliak, langan bakatak banang maka, salo manyalo banang ameh. Bacawek bajanggu suto, bapandiang mako bapilin, takanak satin pangidam, lakek sarawa kipeh buang, baturak duo di tangah, elo melo sapasak urang, sadangka pucuak kabuang. Pihak ka diri marapulai, kok tumbuah di tangah rumah, ka jadi bijo nan baiak, ka kari pamagak sudah, ka tungkek pamani jalan, dalam adaik baradaik pulo. Kok elok ratak tangannyo, panjang bolah ka pangarek, singkek bolah ka pauleh. Kok elok ratak lidahnyo, ratak tangannyo, ratak lidahnyo. Kusuik baolah manyalasai, karuah baolah manyanyi. Ka hilia samo ka muaro, ka mudiak samo ka ulu, di tangah bapagabuangan. Tapi samantang pun baitu, pihak ka diri marapulai, raso manetek niro pinang, antah barayia antah indak, nembak alu patah tatimpo, musim pabilo patah. Tibo nembak padi saribu, awak tumbuah musim talampau, urek tagantuang di jarami. Pihak ka diri marapulai, Mak Datuak, iyo nak batarimo dek niniak mamak di siko, di dalam adaik jo limbago, abih itu buliah ditambahan Mak Datuak, Mak Datuak bana tibo panyambahan. Sampai di Gayo? Di jalan sampai, Mak Datuak. Ruponyo bamulo kato di Tuan di Gayo tanta ka macam tu. Iyo, Mak Datuak. Ruponyo nan tantanyo tantang si marapulai. Iyo. Padi marapulai tu, kok umua baru satahun jaguang, badarah baru satampuak pinang, kok gadang tabuak di duit, kok tabuak tabuak di lagi, ya? Bonon. Ruponyo, kok tingginyo, kok tinggi tabuak di duit, kok tabuak tabuak di lagi, ya? Kok rancak ratak tangannyo, bau musuik manyalasai, kok rancak ratak lidahnyo, bau musuik manyalasai, kok rancak ratak tangannyo, bau sawah jo ka ladang. Iyo. Ruponyo kok pipi rak ka tangah, kok sisi ka titik, di peluih. Di bawah sajak mamakan ka mangkok. Iyo. Iyo lah, ya, Mak Datuak. Mak Datuak basah. Malin Kayau. Iyo, Datuak. Sapanjang manitah Malin Kayau nan ka tangah, sapanjang adat pakailah sapanjang cupak nan baisi. Iyo. Tapi sungguah pun dalam adat nan pakai sapanjang cupak nan baisi. Di payo siko lain dalam adat tu, Malin Kayau. Lah sampai dek Datuak? Lah. Mandanga kato Mak Datuak tadi, sajuak rasonyo dalam hati, sunyi rasonyo kiro-kiro. Cuma Mak Datuak ka manantiangkan ka baliak mamak bawo bayo samo gadang jo sabati, manantikan mano itu Mak Datuak? Baik, Gayo. Bawolah kato jo baiyo, bawolah rundiang jo mupakaik. Insya Allah jo sabati ambo mananti, Mak Datuak. Nanti, Gayo. Iyo, Mak Datuak. Iyo, ambo, Mak Datuak. Mani bunyi Kayo. Di Palalu, Mak Datuak. Ruponyo cako di Kayo kato nan lah dek ambo kato baliak. Dek karano ambo duduak kaduo tigo, lai payo katigo. Tadi bulek sagalo pacah, tapi lah manggunakan kato basamo tantang. Ambo manta ka Kayo. Iyo, Palalu, Mak Datuak. Nan kantanyo ruponyo tantang si Marak Gulai itu. Mulai ka satarimo, itu lah kabarinyo, Kayo. Lah sampai, Mak Datuak. Lah. Manangah rundiang ka Mak Datuak tadi, ko diambiak, ko dipaham, yo lah batarimo di Datuak ni, Mak. Iyo bana baitu, Mak Datuak? Sabananyo. Iyo, limbago kato baitu, kato Mak Datuak, yo lah basanang ati kami, ni manta Marak Gulai ni, Mak Datuak. Ah, baa rundiang kito. Iyo, Mak Datuak. Oh, tadi dalam. Dalam. Bantuan ni ditahan, kan? Yo, di dalam. Bantuan di, oh, sedikit ni. Rancak caro sikit. Kan ko di Pandan Jauah nan paling, Pandan Jauah nan paling, apa nan laki, sikit tantang di adat tangah, apo, Tuan Cak? Badan nan tangah ko ibaraik urang mato, Tuan, dek. Hari musim ujan kini, cako tu latiak, parabuang batunggok kali, Tuan. Bungkal letih, yo. Sampai, Tuan. Yo, atau dari sepanjang babana, Tuan, itulah kato sabana. Tapi di ambo nan duo batigo lo, nak bobo lo, kato jo beliau, mangada atau nak istiqomah. Pulangkan sambah begitu, Tuan. Ado sambah, sambah di tangah-tangah, bas tantang buah bana tangah-tangah tadi, macam tadi atok dulu, kini parabuang lagi ka tanah gitu. Bana, Tuan. Yo, samo-samo kito jadian juo, agaknyo bismillah tu, gitu, kami mulai terus, Tuan. Dulu aja, bismillah, Tuan. Yo, bismillah.